kanki. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Chaynaqa turinchik Abel, Tayta Diospa qillqanta ñawinchaykachiwasunchik. Amén. Gloria al Señor. Gracias, papallay. Kay bendición qusqaykimanta, Señor Jesús. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Chayna wawqiykuna paniykuna, taytanchikman gracias kachun. Kay sumaq bendición quykuwasqanmanta. Ari mana merecinichu, pero taytanchik, gloria al Señor. Munarqa qamkunawan Tayta Diospa qillqanta kuska leykunanchikta, amén. Maskaykusunchikyá Antiguo Testamento, libro Habacuc, capítulo 2, verso 6. Gloria al Señor. Libro de Habacuc, capítulo 6, capítulo 2, verso 6. Gloria al Señor. Yaqa wawqiykuna paniykuna tariykunchik, gloria al Señor. Capítulo 2, verso 6 manta ñawpaqman, gloria a Dios. Amén. Leykusunchik hanaq pacha Tayta Diospa Churin Jesucristopa Chuya Espiritupa sutinpi, gloria al Señor. Manachum llapallan ñakariqkunaqa asikunanpaq watuchi hina kaynata rimanqaku, mana kikinchikpa kaqkunata huñurukuqkunaqa imallapiraq rikurikuykunqaku. Haykapikamataq prenda hapisqaykichiktaqa huñuypaq huñukunkichik? Manachum manukusuqnikichikkunaqa qunqayta hatariramunqaku? Katkatattachisunaykichikpaqmi hatariramunqaku. Qichusunaykichikpaqmi rikuriramunqaku. Qamqa achkallaña nacionkunatam suwarqanki. Chayraykum puchuq runakunapas suwasunki. Wañurachisqaykiraykum chaynataq rurasunki. Chakrakunatapas, llaqtakunatapas dañasqaykiraykum chaynataqa rurasunki. Chaypi yachaqkunatapas dañasqaykiraykum qamqa ñakarichisqaña kanki. Familiaykita apuyachinaykipaq runamasikimanta suwakuq runa imallapiraq rikukuykunki. Qisaykitapas alto altopim churarunki. Mana allinmanta ayqinaykipaqmi churarunki. Achkallaña wañuchinaykipaqmi tentarqanki. Wasikipi kaqkunatapas pinqaymanñam churarqanki. Kikillaykipa contrallaykipim huchallikururqanki. Murallapi kaq rumikunapas contraykipim qaparinqaku. Wasikunapi kaq qirukunapas contraykipim yachapayanakunqaku. Runakunata wañuchispa llaqta hatarichiq runa, imallapiraq rikukuykunki? Mana allinta ruraruspa llaqta hatarichiq runa, imallapiraq rikukuykunki? Llapallan kamachiq Tayta Diosqa manachum runakunapa llamkasqantaqa ninawan tukuchinqa? Nacionkunapa sasallawanña rurasqantaqa mana kaqmanmi tikrarunqa. Imaynam yakukunapa untaykusqan kachkan lamar quchapas, chaynam Tayta Diospa yachayninwan huntasqa kaq kay pachapas. Chaynam Tayta Diospa kanchayninwan untasqa kanqa kay pachapas. Sinchillataña sinkachikuq vinowan runamasinta sinkachiq runa, imallapiraq rikukuykunki, pinqayninta qawanaykipaq chaynata rurarunki. Qampas manañam alabasqa kanaykipaqmi pinqayman churasqa kanki. Chaynaqa qampas Tayta Diosmi vinoyuq copanmanta tomarachisunki. Mana señalasqa kasqaykita qawachikustinñam purinki. Riqsisqa kasqaykitapas wischuruspam pasaypaq pinqaypaqña purinki. Líbano urqupi dañokunata rurarqanki. Chaykunaqa kikillaykipaqmi wichiykusunki. Purun animalkuna puchukachisqaykimantam manchaypaq manchakunki. Runakunata wañuchisqaykiraykum chaynaqa kanki. Chakrakunatapas dañasqaykiraykum chaynaqa kanki. Llaqtakunatapas dañasqaykiraykum chaynaqa kanki. Chaypim llapallan yachaqkunatapas dañasqaykiraykum chaynaqa kanki. Valinchum ruraqnikipa rurasqan taytachaqa? Valinchum llullata yachachiq fundisqa taytacha, chay taytacha ruraq rurasqaykipim confiakun. Mana rimaq taytachakunatam payqa ruranku. Kullumanta taytachata, rikchaynin niq runa imallapiraq rikukuykunki. Rumimanta mana uyariq taytacha hatarichiq niq runa imallapiraq rikukuykunki. Yaqachum yachachisunkiman chay taytachaqa? Quri qullqiwan qarachasqa kachkaspankupas mana samayniyuq kanku chay taytachakunaqa. Sapaqchakusqan templonpim kachkan Tayta Dios. Upallallachumya kay pachapi kanqaqa. Paypa qayllanpiyá upallachun chaykunaqa. Gloria a Dios. Tayta Diospa palabran wawqiy pani. Exactamente, gloria al Señor. Kay tiempom runakuna kay Diospa palabranman hina rurachkanku. Tukuy mana allin rurayninkuwanmi, gloria al Señor, paykuna pinsachkanku kay qillqapa nisqan hinapas altokunamanña escaparuyta. Pero manam, gloria al Señor, Tayta Diosqa qunqanqachu rurasqankumantaqa. Mañakuykusunchik wawqiy pani. Ari chay tiempopim kawsachkanchik. Gloria al Señor. Ari nuevo orden mundial kamachiq runakunam chaynata pinsachkan. Chaynata rurachkan. Pero Señorninchik Jesucristoqa, gloria al Señor, cumplinqam kay palabranta. Gracias Taytallay, gracias Señor Jesús. Palabraykiqa clarotam rimapayawachkanku. Taytay kay palabrayki entendiqtaqa qawachiwachkankum Taytallay. Kay mundopa imaynam kawsayninta. Kay mundopi Taytallay hatun tukuq runakunapa imaynam pinsasqanta qawachkanikum Taytallay. Pero chaymi ñuqayku Taytay kay llaqtayki kaypi kachkaniku. Qampi confiakuspa, qampi iñiyniyuq, qampa hamunaykita suyaspa Taytallay. Llakipayayku yachay runamasiykunata. Llakipayayku yachayna piensaq runakunata Taytallay. Ichapas yuyayninman kutirinmanraq. Ichapas Taytay cuentata qukunmanraq Taytay. Señorniyku Jesucristopa sutinpim kaykunata mañakamuyki. Gracias Taytallay, gracias Señor Jesús. Amén. Gloria al Señor. Continuasun paninchikwan. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Ima sumaqmi Tayta Diospa qillqan turiñañay. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa Tayta Diosman yupaychaykusunchik chay kusikuyllawan. Amén. Gloria al Señor. Turinchik John himnokunata takichiwananchikpaq. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Jesús nimi kayninta purichkan nispa. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Jesús nimi kayninta purichkan. Jesús nimi kayninta purichkan. Pay puriptinqa tukuymi tikrakun, llakikuymi ripun, kusikuymi hamun. Pay puriptinqa tukuymi tikrakun, llakikuymi hamun, ñuqapaq qampaqpas. Jesús nimi kayninta purichkan. Jesús nimi kayninta purichkan. Pay puriptinqa tukuymi tikrakun, llakikuymi ripun, kusikuymi hamun. Pay puriptinqa tukuymi tikrakun, kusikuymi hamun, ñuqapaq qampaqpas. Jesús nimi kayninta purichkan. Jesús nimi kayninta purichkan. Pay puriptinqa tukuymi tikrakun, llakikuymi ripun, kusikuymi hamun. Pay puriptinqa tukuymi tikrakun, kusikuymi hamun, ñuqapaq qampaqpas. Gloria al Señor, aleluya, amén, gloria al Señor. Ñuqanchikwan turinchik John, amén, takichiwasun himnokunata, amén, gloria al Señor. Gloria al Señor. Gloria a Dios, Dios taytanchik saminchasunkichik wawqikuna panikuna. Amén. Gloria al Señor. Gracias ta quni Dios taytanchikman. Kay bendicionmanta wawqi pani. Amén. Alabaykusunchik Dios taytanchikta. Amén. Tukuy sunqunchikwan kay tutapi. Amén. Himnokunawan. Amén. Kichari wawqi pani himnuykita. Yupaychasun Dios taytanchikta. Amén. Himno 70. Gloria a Dios. Gloria a Jesucristo. Dios taytanchikmi kaypim kachkan wawqi pani. Gloria al Señor. Tukuy sunqunchikwan wawqi pani alabaykusunchik Dios taytanchikta. Amén. Si qam y ñuqa alabaykusunchik Dios taytanchikta wawqi pani tukuy sunqunchikwan. Amén. Bajamunqa Dios taytanchikpa presencia. Pero si indiferente wawqi pani alabaykusunchik manam imapas sucedinqachu wawqi pani. Amén. Alabaykusunchik. Gloria al nombre del Señor. Gloria a Cristo. Suma suma kancha Jesús nipa wañuspam cruzpi yuyaspaymi makiyaypa rurayasqantapas hupata hina qawayani Jesús yayqan chay kuyawan pay tukuq runa kanaymanta Cruzyaykiwan yuyarikachiway aswan. Pipas mana serviq upach kanman. Chayrayku quni almaya. Octava nisunchik wawqi pani. Lliw munduntin kaqpas kapuwan. Aleluya. Jesús nillayman quykunaypaq. Chaypa mana serviq upach kanman. Chayrayku quni almallayta. A su nombre, gloria, hermano. Gloria al nombre del Señor. Ima sumaqmi wawqi pani Dios taytanchikta adoray. Alaba yupaycha wawqi pani. Amén. Octawan takikusunchik. Gloria al Señor. Amén. Himno 95. Jesús yay maymantaq risaq nin kay alabanza wawqi pani. Gloria al Señor. Maymantam risunchik wawqi pani. Gloria al nombre de Jesucristo. A su nombre sea la gloria. Amén. Yupaycha wawqi pani Dios taytanchikta. Gloria al Señor. Jesús yay maymantaq risaq. Piyamanta asuykusaq. Tukuy sunqu willakuyku. Llakillaypas paskariku. Mayumanchum qaqamanchu. Manam, manam qamllamanmi. Jesús qammi kuyawanki. Aleluya. Huchallayta Mayawanki. Almallaytam kallpanchanki. Chaymi hapipakamuyki. Hucha. Manam, manam. Adoray tukuy sunquykiwan Dios Taytanchikta. Alaba Dios Taytanchikta tukuy sunquykiwan. Chaytam kallpanchanki. Aleluya. Chaymi hapipa huktawan nisunchik. Yachaykunam pisillawan. Kallpallaymi chinkariwan. Imaynataq Jesusllay pimantaq nisaq, yachaqmanchu apumanchu. Manam, manam qamllamanmi, Jesús qammi kuyawanki. Huchallaytam mayllawanki, almallaytam Chaymi hapipakamuyki. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria, hermano. Gloria al nombre del Señor. Kaykaman ñuqawan wawqi. Amén. Puntaman risunchik. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Ima sumaqmi Tayta Diosman yupaychay. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Chaynaqa Tayta Diosman yupaychaykusunchik. Amén. Gloria al Señor. Turinchik Miguel testimonionta willawananchikpaq. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Qhaway Diospa unanchasqanta nispa. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Kay pacha hanaq pacha lamar quchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta. Kay pacha hanaq pacha lamar quchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta. Ñannintam ñuqa purichkani. Ñannintam ñuqa purichkani. Sasachakuykunata masya masyarispa. Ñannintam ñuqa purichkani. Sasachakuykunata masya masyarispa. Ñannintam ñuqa purichkani. Millay supayqa ñam masyasqaña. Millay supayqa ñam masyasqaña. Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspa. Millay supayqa ñam masyasqaña. Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspa. Millay supayqa ñam masyasqaña. Ñannintam ñuqa purichkani. Ñannintam ñuqa purichkani. Sasachakuykunata masya masyarispa. Ñannintam ñuqa purichkani. Sasachakuykunata masya masyarispa. Ñannintam ñuqa purichkani. Millay supayqa ñam masyasqaña. Millay supayqa ñam masyasqaña. Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspa. Millay supayqa ñam masyasqaña. Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspa. Millay supayqa ñam masyasqaña. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al nombre del Señor. Chaynaqa ñuqanchikwan turinchik Miguel, amén. Willawasunchik Tayta Dios ima ruwasqanmanta. Gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Diosninchik saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna. Gloria a Jesús. Kay ratopi Diosninchikman graciasta qukuni kay bendición huykuwasqanmanta. Testimonioyta willakuykusaykichik. Diosninchik maymantam hurquramuwarqa y imaynam kay Diospa wasinman chayamurqani. Gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Jesús. Ñuqa kani ña wakinnikichik riqsiwankichik. Ñuqa kani Huancaveliccamanta, Distrito Ascensión, Anexo, Calque Grande, huk uña llaqtachamanta. Gloria a Jesús. Aleluya. Gloria a Jesús, ñuqa uñallaraq kachkaspay qawarqani papayta, mamayta, machakuypi, tomakuypi purirqa. Arí, papayni tomakurqa, machakurqa, pero chaymantan huk punchaw papayni Diosman iñikururqa. Chay wata karqani ñuqa tawa wata chayaqullaraq, Gloria a Jesús. Y chaymanta wawqiypani ñuqa Diospa wasinman rirqani. Papayni pusawarqa Diospa wasinman, chaypi ñuqa Diospa palabranta uyarikurqani. Diospa palabranta yacharqani, Gloria a Jesús. Y chaymanta wawqiypani papayni hinalla qatikurqa, hinaptin huk punchaw papayni unquyta qallaykurqa. Arí, chaypi papayni, pero hinalla Diosta papayni siguikurqa. Manam nirqachu imanaypi kay unquy hamuwan o imanaypi nispa, Gloria a Jesús, pero papayni hinalla Diosta qatikurqa, Gloria a Jesús, aleluya. Y chaypi aswan papayni Diosta masta maskarqa. Wasiykupi vigilakunata ruwarqaniku, chaypi papayni Diosmanta rimapayawarqa, Diosta Diospa palabranta willawarqa, y imaynam huchakuna chaykunamanta, Gloria a Jesús. Arí, wawqiypani chayna kawsarqani, chaymanta wiñasqayman hina, wiñasqayman hina, Gloria a Jesús, colegioman qaykuchkaspay Diospa wasinman manana rirqanichu, Gloria a Dios. Chaymanta, Gloria a Jesús, Diosmanta karunchakuyta qallaykuni. Gloria a Dios, aleluya. Hinaspa wawqiypani sunquy hukmanyarurqa, rumiyarurqa, rikururqani rebelde, rumi sunqu malcriado. Gloria a Jesús. Mana nuqa hermanuytapas kasuqchu kani, aswan kutiriq kani. Gloria a Jesús. Chayna karqani wawqiypani, chaymanta puntata hermano kay Lima llaqtata risqisqa, hinaspa Gloria a Jesús ñuqa chay sunquypi karqa kay Lima llaqta hamunaypaq. Gloria a Jesús, ay, aleluya. Pero papayni ñuqa estudianayta munarqa, colegioman haykunayta, pero mana ñuqa munarqanichu. Gloria a Jesús, aleluya. Arí, wawqiypani sunquypi saqra mana allin trabajayta qallaykurqa chaypi, manchakuykuna hamurqa sunquypi supay mana allin, Gloria a Jesús, aleluya. Y chaymanta, Gloria a Jesús, kay Lima llaqtaman hermano y pusaramuwan tinchayra hamuni kayman, Gloria a Jesús, aleluya. Y ña kaypiqa qallaykuni tomayta amigukunawan llumpay huchakunapina, Gloria a Jesús, chay casino nisqan chaykunapi pukllarqani, Gloria a Jesús. Huk tuta mana cuartuyta kutimurqanichu, Gloria a Jesús. Tukuy tuta chay callipa chikamurqani, Gloria a Jesús, aleluya. Tomakuypi chayna purirqani, Gloria a Jesús, aleluya. Chaymantan wawqiypani huk punchaw ñuqa rirqani, arí rirqani layqakunaman, brujuman rirqani, wawqiypani qawachikuq. Imayna kayna kasaq nispay, Gloria a Jesús, mana allinchu karqani, Gloria a Dios, aleluya. Y chaymanta aswan brujo qawawan, qullqita cobraykuwan ashkapi, Gloria a Jesús, hinalla aswan peor trajo tomakuypi sapa domingo, sapa sábado, aswan Gloria a Jesús, aleluya. Chayna wawqiypani karqani, chaymanta tawa wata pasaron, Gloria a Jesús, hinalla tomakurqani, chaymanta unquyta qallaykuni, Gloria a Jesús, aleluya. Arí, chay punchaw qallaykuni unquyta hinaspay ñuqa rirqani hospitalman, postakunaman, Gloria a Jesús. Chaypi tarikurqani ñuqa desesperado, llakisqa, Gloria a Jesús, aleluya. Y chaymanta huk punchaw ñuqa nirqani, imanaypi kayna unqusqa kachkani nispay, pero Gloria a Jesús, Diosmanta karunchasqa, Gloria a Jesús, aleluya. Y chaypi wawqiypani doctor pastillata recetaykamuwan, y tratamiento 6 meses nispa, Gloria a Jesús. Y nin doctorqa mananam kananqa ni trajuta ni imatapas tomankichu porque está prohibido pastillawan tratamiento kan nispa, Gloria a Jesús. Y mana tomanichu, Gloria a Jesús. Ña sanearunina, Gloria a Jesús, chay 6 mesesta cumpliruni, porque ñuqa sentirqani wawqiypani pulmonta, Gloria a Jesús, aleluya. mana fuerzayuq, mana kallpayuq karqani, gloria a Dios, aleluya. Chayna, pero chay tratamientoyta chay 6 meses nisqanta cumpliruspay na sanuna kani, hinalla tomakuyta qallaykuni, gloria a Dios, aleluya. Tomakuni, mastana, gloria a Jesús. Y chaypi papayni niwarqa, gloria a Jesús, churi haykapakamam kayna tomanki nispa ali niwarqa, Diosman iñikuy nispa niwarqa, gloria a Jesús. Chay ratulla nuqa nirqani, ari papay, ya nispa, pero chaymantaqa ni cuentatapas qukuqchu hinalla tomakuypi chayna purirqani, gloria a Jesús, aleluya. Y chaymanta, gloria a Jesús, yapatawan unquyta qallaykuni, gloria a Dios, aleluya, porque saqra mana allin vidaypi llumpayta, vidayta usayta qallaykun, gloria a Dios. Y chaypi wawqiypani kay brazo izquierdoypi hapiruwarqa huk tumor hina, pero chaypi doctorman rirqani y manam doctor ni ima tariwarqachu ni postar maypas. Gloria a Jesús, chaypi ñuqa Diosta yuyarqani verdaderamente Diosta hatunpi mañakuyta qallaykuni, gloria a Dios, aleluya. Y chaymanta, gloria a Jesús, rini clínicakunaman mana tarimuwarqachu y gloria a Jesús porque mana puñuyta tarirqanichu, gloria a Dios, aleluya, porque kay hukla ichuqllaman puñuq kani, gloria a Dios, chaynapi 1500 ta doctor cobraykuwan, gloria a Jesús, puntuta kay brazo izquierdopi ruwarqa, gloria a Dios. Hinaptinqa ña doctorqa puntuta ruwarun y ya sanuyusach nispa nichkani wawqiypani. Gloria a Jesús, mana chay heridas sikaqchu, gloria, o sea, mana chay sanaqchu, gloria a Jesús. Aleluya, chaypi ñuqa Diosta hatunmanta yuyarqani wawqiypani. Aleluya, papayni niwasqantapas yuyarispay chaypi Diosta mañakuyta qallaykurqani, alabanzakunata uyarikuspay cuartoypi, gloria a Jesús, aleluya. Y chay herida wawqiypani casi iskay killa ima mana sanarqachu, gloria a Jesús, chaypi mana ni doctor pues imapas tarirqachu chay imanaypi chay mana allin millay unquykuna hapiruwarqa, gloria a Dios, porque Diospa palabranta riqsichkaspay ñuqa mana desobediente kaspay huchapi purirqani tomakuypi, gloria a Jesús. Aria chayna kay tiempo jovenkuna a veces diversionpi imapas chaynalla, gloria a Jesús, aleluya, gloria a Jesús. Y chaymanta wawqiypani doctor niwan qanqa examinakunaykim nispa niwan, natin rirani hospitalkunaman, Grabo Chico, 2 de Mayo, Cayetano Heredia, chaykunata rirqani, gloria a Jesús. Huk clínicapi chay doctor nimuwan 300 solista cobrasayki que análisis biopsia nisqan chay análisis mana chaypas wawqiypani ni imapas tariwarqachu, gloria a Dios, aleluya. Ari sapallay cuartoypi llakisqa camapi karqani wawqiypani, ni pipas maypas visitaykamarqachu, amiguypas ni pipas wawqiypani, ari traguta sinka tomakuti ami chaypi laruypi amiguypas kaq qullqiyrayku, pero huk punchaw ñuqa sapallay wasuy cuartoypi tarikurqani unqusqa, manam pipas visitaykamarqachu, gloria a Jesús. Aswan Diosninchikta maspa chaypi mañakurqani, gloria a Dios, aleluya. Y chaymanta huk punchaw ñuqa por última vez rirqani hospitalta, gloria a Dios, aleluya. Y chaypi ñuqa tukuy sunquywan Diosta mañakurqani, taytay, si qan sanuyaykachiwanki, qan hampiykuwanki, qantam servisqayki nispay Diosta mañakurqani, gloria a Jesús, aleluya. Y chaymanta wawqiypani huk pastillachata no sé doctor maymanta naramarqa wawqiypani, gloria a Jesús. Y chayta tomaspay kananqa ni mana trabajarinichu ni qullqiypas tukurqa wawqiypani, ña hermanuykunapas prestawarqa 200, 300 y chaymantaqa mana imaypas karqachu, gloria a Jesús. Hinaspa wawqiypani llaqtayman pasakuni Sierra Lawaman, hinaspay chaymantaqa sanuna kutiykaramuni, gloria a Jesús, aleluya. Diosninchik chaypi vidaypi usayta qallaykun, gloria a Dios, aleluya. Pero chaqra mana wawqiypani chaypi niwan ya sanuna kanki yapatawan tumay niwan, gloria a Jesús, aleluya. Y ñuqapa sunquypi karqa mana hawkayay karqachu, mana vacío karqa, gloria a Jesús, aleluya. Hinatin wawqiypani huk punchaw trabajuyta trabajuymanta chayamuchkaspay cuartoypi sapallay tarikurqani, desesperado, mana hawkayay karqachu, gloria, gloria a Jesús, aleluya. Chaypi alabanzata uyarikuchkaspay ñuqa huk makiyta huqariyta qallaykuni, gloria a Jesús. Chay punchaw Dios taytanchik sunquyta tukaykuwan, gloria a Jesús. Chay tarde iñikuyman Dios ninchikman iñikuykuni hasta kanan punchawkama, gloria a Jesús, aleluya. Y chaymanta wawqiy pani paqarinnintin mana nuqa puñuytapas atiqchu kani, paqarinnintinqa puñurusqani hasta las 7 de la mañana chaykama wawqiy pani. Hinaspa rini que trabajuypi runakuna risqiwan chay restaurante may mikusqaypi, hinatinqa niwan karayta qhawaykuspa, ¿qué pasó? Estás diferente, niwan, gloria a Jesús, porque imayna rikchakurqani, porque manan Diosta entregakuspa nuqa wawqiy pani kurkumpalla o runatapas manchakuq kani, mana allin runata rimapayayta manchakuq kani, gloria a Jesús, y chayna karqani, pero chay punchaw Dios ninchik vidayta cambiaykuwan, gloria a Jesús, aleluya. Hinaptin wawqiy pani kay anexo chay Diospa wasinman hamuni chaypi wawqinchik chaypi wasinpi kasqa, gloria a Jesús. Hinatin chayta chaytari entregaykuni, gloria a Dios, aleluya. Hinaspa kay San Pablo mana hamuni, gloria a Dios, aleluya. Y kaypiqa ña doctrinata chakisikuni, gloria a Jesús, pero ñuqapa manam facilchu karqa, gloria a Dios, kay Diospa wasin hamunan, gloria a Jesús, imapas hamurqa, prueba, imapas mana facilchu karqa, gloria a Jesús, pero Dios ninchik vidaypa usayta qallaykurqa, gloria a Dios, aleluya. Y chaymanta, gloria a Jesús, aswan Dios ninchik kay pandemia ukukunapipas huk hatun experienciakunata Dios ninchik qawachiwan wawqiy pani. Hatunmi Dios ninchik, gloria a Dios, aleluya. Ari kananqa kachkani kusisqa, sano, Diosta qatikuchkani, gloria a Jesús. Prueba, lucha imapas hamun wawqiy pani, pero Dios ninchik yanapawachkan, gloria a Jesús, aleluya. Kaykamalla testimonio wawqiy pani, hatunmi, pero yapatana yapamanta hukta willasaykichik, gloria a Jesús, aleluya. Dios ninchik saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Dios. Aleluya, gracias Taytay. Gloria al Señor, amén. Gloria al Señor. Ima sumaqmi Tayta Dios hatun obrata ruwaykun turiy ñañay. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa sayariykusunchik turiykuna ñañaykuna. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Ñañanchik Cecilia corukunata takichiwananchikpaq Tayta Diosman yupaychaykusunchik. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Dios Taytam runata kusichin nispa. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Dios Taytam runata kusichin. Dios Taytam runata kusichin. Kawsayninchikqa chaylla tukuqmi. Dios Taytam runata kusichin. Dios Taytam runata kusichin. Dios Taytam runata kusichin. Kawsayninchikqa chaylla tukuqmi. Dios Taytam runata kusichin. Dios Taytam runata kusichin. Dios Taytam runata kusichin. Kawsayninchikqa chaylla tukuqmi. Dios Taytam runata kusichin. Dios Taytam runata kusichin. Dios Taytam runata kusichin. Kawsayninchikqa chaylla tukuqmi. Dios Taytam runata kusichin. Gloria al Señor, aleluya. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa ñuqanchikwan ñañanchik Cecilia. Amén, gloria al Señor. Gloria al Señor, aleluya. Aleluya, gracias Taytallay. Aleluya, ñañaykuna, turikuna, Dios Taytanchik, saminchawasunchik kay tardipi. Amén, gloria al Señor. Saludakunitaq michiqninchik Esther Castillo tapas, gloria al Señor, Dios Taytanchik saminchachun. Y chaynallataq saludakuni llapallan uyarimuq Facebook ninpi, gloria al Señor. Chaynaqa ñañaykuna, turikuna, Dios Taytanchikman ya yupaychasunchik. Amén, gloria al Señor, aleluya. Makikita altoman huqariy ñañay turi. Aleluya. Kaypim kachkan Dios Taytanchik. Gracias, Señor. Si hamamuranki ñañay. Gloria a Dios. Quizás. Aleluya, cansada, pero kaypim kachkan Dios Taytanchik. Presencianwan. Presencianwan huntawaspanchik. Kaymanta, gloria al Señor. Uraykamuy, Taytay, uraykamuy. Aleluya, Señor. Kaypim kachkanki, Taytay. Almaymi alabasunki, Señor. Almaymi yupaychasunki, Taytay. Gloria kachun qamman, Señor. Alabay, ñañay turi. Gloria al Señor. Yupaychay, gloria a Dios. Aleluya. Bendito el nombre de Jesús. Gracias, Taytallay, gracias. Gracias, Señor. Aleluya. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Kunan puni taytay. Gloria al Señor. Haykam cielo marinanchikpaq kaypi preparakuchkanchik ñañaykuna turiykuna. Amén, gloria al Señor, aleluya, bendito Dios. Amén, kaykama ñañuqawan. Gloria al Señor, aleluya. Ima sumaqmi Tayta Diosman yupaychay. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa yupaychaykunchik Tayta Diosta, chaynaqa Tayta Diospa qillqanta uyarikusunchik kaynan tuta. Amén, gloria al Señor. Tayta Diosman gracias quni kay hatun privilegio quwasqanmanta. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa ñuqanchikwan michiqninchik Esther Castillo. Amén. Haykam Gloria a Jesús. ñaykuna. Gloria al Señor. Amén, gloria a Dios. Gracias, hermana María. Dios taytanchik saminchasunkichik, llapaykichikta, amén. Turillaykuna, ñañallaykuna, Dios taytanchik saminchasunkichik. Aleluya, Dios taytanchik saminchachun, wak llaqtakunapi, aleluya, achka runasimi rimaqkuna hatiwachkanchik, amén. Kay Facebook plataforma sutiyuqpi, YouTube, YouTube, aw. Aleluya, chaykunapi, amén. Aleluya, paykuna, aleluya, napaykamuwanchik, saludukunata apachimuwachkanchik, aleluya. Haykam kusikunkichik. Amén, saludanchik tukuy llaqtanchik, Ayacucho llaqta, Huancavelica, Purímac, Cusco, Arequipa, Perú, tukuy Perú llaqta, runasimi llaqtakunata napaykunchik, llapallanchik, amén. Hinaspapa llapaykunchik wak Bolivia suyu, Chile, Arequipa, Ecuador suyukunata, amén. Llapallan runasimi rimaqkunata Tayta Dios haminchachun hatunpi, amén. Aleluya, hinaspa chaskikusunchik, kaypi saludaykuwachkanchik Daniel Cruz. Amén. Tayta Dios haminchachun, Daniel Cruz, Tayta Dios haminchasunki, Yani Moreno, Tayta Dios haminchasunki, Hamtapas, Aide Lustito, Tayta Dios haminchasunki, Janet Oqueso, amén, Cuscomanta, amén, Sicuani, kusikuninchikmi, kusikunchikmi, kay sumaq llaqta Sicuanimanta, amén, chaypim kachkan, aleluya, siervunchik, Edison Mayta, Reverendo Edison Mayta, amén. Chaypim payllam kachkan, Tayta Diospa obranpi, napaykunchik kay Lima llaqtamantapacha, paytapas, amén. Concepción Huamán, ahora Yucra, Leonidas Guisado, Tayta Dios aminchachun, Raquel Pariona, Cecilia Cipión, Silverio Quispe, Tayta Dios aminchachun, llapallanta, amén. Aleluya, hatunmi Diosninchik, ñañaykuna. Hatunmi Diosninchik, haykam yachankichik hatun kasqanta. Hatunmi, amén. Chayna napaykuykichik qamkunatapas. Aleluya, wakinkuna, amén. Gloria al Señor. Chaka, hermano. Aleluya, paykuna rirqaku llaqtanta, amén. Llaqtanman o mana hamurqakuchu kay doctrinaman, pero hamunaykichikmi llapaykichik, amén. Sapa punchawmi ñuqanchik chaskikunanchik Diosninchikpa qillqanta, aleluya, wiñananchikpaq, Chuya Espíritu vidanchikman hamunanpaq, atiyniyuq kananchikpaq, ñuqanchikpas almakunaman, aleluya, runakunaman kay qillqata rimapayananchikpaq. Paykunapas qispisqa kananpaq, ama saqrawan uku amén, infiernoman rinanpaq, aswan almanta salvaspa gloriaman chayananpaq. Amén. Chaypaqmi ñuqanchik kachkanchik, rimapayachkanchik runakunata gloriaman chayananpaq, alman salvakunanpaq. Amén. Qispinanpaq. Aleluya. Kunanqa kichaykusunña. Amén. Aleluya. Ña, aleluya. Hamrikurankichikña. Gloria al Señor. Aleluya. Imayna, gloria a Dios. Imayna, gloria al nombre del Señor. Imayna kay publicidad nisqanpi, aleluya, nirqa, imaynataq, imaynataq ñuqanchik tarikunchik musuq kawsayta. Chiqapchu musuq kawsay hamun vidanchikman. Chaytam ñuqanchik kunan qawasun. Aleluya, runakuna manam yachanchu musuq kawsaymanta, o musuq nacinanchikmanta, musuq ñakasqanchikta runakuna yachanchu. Ñuqanchikqa Tayta Diospi kawsasqanchikraykum ñuqanchik musuqña kanchik. Tayta Dios vidanchikman hamuruspam, aleluya, ñawpa vidanchikta, ñawpa vidanchikta cambiaron. Hinaspa musuq kawsayta quykuwanchik. Aleluya. Kichaykusunchik. Juan capítulo 3. Juan, kimsa kaq raki Juan. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Llapaykichikña, ñañallaykuna, turallaykuna, gloria a Dios. Kichaykuychik Diosninchikpa qillqanta. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Qawaykusunchik, ñawinchaykusunchik. Aleluya. Kay raki kimsapi. Aleluya. Uchuk rakipi huk. Aleluya. Suqtakama. Amén. Ñachu llapaykichikña. Amén. Dios Taytanchikpa Chuya Espíritu. Aleluya. Aleluya. Dios Tayta, Dios Churi, Dios Chuya Espíritu sutinpi. Kunan qawaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Amén. Paypa sutinpi. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Karqam huk fariseo Nicodemo sutiyuq runa. Payqa judiokunamanta ancha riqsisqam karqa. Paymi tutallan hamuspa Jesusta nirqa: Yachachikuq, yachanikum, yachanikum yachachiwanaykikupaq Dios kachamususqaykita, nispa. Milagrokunataqa manam pipas qam hina ruwayta atinmanchu, sichu mana paywan Dios kaptinqa, nispa. Chaymi Jesusñataq nirqa: Cheqaptapunim niki, pipas mana musuqmanta nacespaqa manam rikunqachu Diospa munaychakusqantaqa, nispa. Hinaptinmi Nicodemo tapurqa: Imaynataq huk runa machuña kachkaspanqa musuqmanta nacimunman? Icha atinmanchu mamanpa wiksanman kutiykuspa musuqmanta nacimuyta? Nispa. Jesusñataqmi nirqa: Cheqaptapunim niki, pipas yakumantawan espiritunmanta mana naceqqa Diospa munaychakuyninmanqa manam yaykunqachu. Aychamanta nacimuqqa aychallam. Espiritumanta nacimuqmi ichaqa espíritu. Taytay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Kima ribayase Taytallay. Diosllay, hatun Dios, kawsaq Dios. Aleluya. Kaypim kachkaniku Taytay ñuqayku. Ya pues. Tipa. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya, aleluya. Yupaychay, yupaychay, Tayta Diosta, yupaychay. Urrikima ribababayase. Santo, santo, chuya Dios. Hatun Dios, kawsaq Dios. Aleluya, aleluya. Gracias, Taytallay, gracias. Gracias, Diosllay. Y requema vayase. Gracias, Taytallay. Gracias, Papallay. Amén y amén. Tiyachaykuychik, Diosta graciasta quspaykichik. Amén. Gloria a Dios. Graciastan qunanchik Tayta Diosta. Qillqanta uyarikuspaqa graciastan qunanchik. Achkallaña runa simi rimaqkuna mana uyarikuyta atinchu Diosninchikpa qillqanta. Ñuqanchikmi hatun privilegio Tayta Dios quykuwanchik. Qillqan ñuqanchik yachananchikpaq, kay entiendenanchikpaq, Tayta Diosmi quykuwanchik chay yachayta. Runakuna ma entiendinchu, nitaqmi kay ñanta riqsinchu. Imaynam kay Nicodemo karqa, huk runa, allin riqsisqa runas karqa chay tiempopi, judío runa. Hinaspapas kay runa karqa fariseo. Imataq chay fariseo nisqan? Fariseoqa karqa huk religión. Imaynam kay tiempokunapipas kan achka religionkuna. Riqsinkichikchu achka religionkuna? Amén. Kachkan chay religión tradicional católico nisqan. Amén. Chay kachkan achkallaña Alianza Pentecostal, Testigo, achkallaña religionkuna kachkan. Amén. Chaynam chay tiempopi karqa fariseo sutiyuq. Amén. Religión. Entonces kay Nicodemo karqa fariseo runa. Pero chay runakunaqa sunqunpi iñirqa Tayta Dios kawsasqanta. Imaynam achkallaña religiosokunapas sunqunpi yachan Tayta Dios kawsasqanta. Tayta Dios ñuqanchikta unanchawarqanchik llapachallanta, Yachananchikpaq Tayta Dios kawsasqanta. Gloria a Dios, llapallanmi yachan Tayta Dios kawsasqanta. Chaymi maypipas gobernantekunapas nin Tayta Diospi juray nispa. Allin gobierno ruwanaykipaq. Tayta Diospi, Tayta Diospi, Tayta Diospi, Dios munaptinchá, Dios, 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 ninkuchu icha manachu? Ninku chaynata. Chaynaya ninku paykuna, iñinku, yachanku, pero mana kasukuyta munankuchu, mana kuyayta Tayta Diosta munankuchu. Amén. Pero Señorninchik Jesucristo kay pachaman hamuspa yachachirqa chiqap Tayta Dios kuyanankupaq, chiqap pay ñan kasqanta, chiqap Tayta Dios kawsasqanta, hinaspapas qillqanta uyarikuspa qillqanman hina kawsananpaq. Gloria a Dios. Nirqa Cristonchik. Paykuna mana munarqachu, wischupakurqaku. Wischupakurqaku. Hinaptinmi kay runa, religioso runa, fariseo runa, aleluya, escaparakamusqa judío ukumanta. Chay tiempopiqa hatun chay apu runakuna manam Cristota facillaqa paywan juntakuyta atinmankuchu karqa, porque paykunaqa peligropi karqa. Sichu paykunawan juntakuptinqa wischunman karqa religionninmanta, hinaspapas chiqninman karqa. Pero kaykuna mana chiqninanta munaspa tutalla kay Nicodemo hamurusqa. Maymanmi risqa? Cristoman hamurusqa. Cristoman. Chay wakinkuna, religiosokuna hamunku pakaspalla wakinkuna Tayta Diospa wasinman. Ama runakunawan rikuchikuspa pinqakuchkanku. Chaymi Cristonchik nirqa, sichu ñuqanchik pinqakusun kay pachapi, paypas pinqakunqa, angelkunapa qayllanpis pinqakuwasun. Chaymi ñuqanchik mana pinqakunanchikchu Cristomanta, mana pinqakunanchikchu Biblia leesqanchikmanta, mana pinqakunanchikchu ñanninpi purisqanchikmanta. Ñuqanchikqa purikunchik kusisqa ñanninpi. Ñuqanchikqa huchatapas saqinchik hinaspa kusisqa purikunchik ñanninpi. Aleluya. Pero paykuna pinqakuchkarqa Cristomanta. Achkallañam pinqakunku Cristomanta. Mana ñuqanchik pinqakuchwanchu. Satanás churawanchik, burlakusunki, burlakusunki nispa niwanchik. Pero ñuqanchikqa wischunanchik saqrata hinaspa rimananchik Cristonchikmanta. Rimananchik hinaspanchik ninanchik, Taytay, qam kawsanki nispa. Gloria a Jesús, qammi sapallayki kanki. Hinaspa runakunamanpas ninanchik, chiqanmi Cristo kawsan. Chiqanmi pay hatun Dios. Paymi runata cambian, warmita, qarita, wawakunatapa, rebeldiapi adolescentekuna kaptinpas, Cristom cambian, payman asuykuptin, payta mañakuptinku, aleluya, payta mañakuptinchik, ñuqanchik llapanchik kaypi kachkanchik, Tayta Diosta mañakusqanchik rayku. Huchanchikmanta wanakusqanchik rayku. Aleluya. Chaynamiki, chaynam ñuqanchik kachkanchik, Cristonchikpa qayllanpi. Amén. Chaysi tutalla pay hamurusqa Jesusman. Hinaspas nirqa, yachachikuq. Imataq yachachikuq? Yachachikuq maestro. Yachachikuq. Mana nirqakuchu Jesús. Paytaqa siempre nirqaku maestro. Yachachikuq. Yachachikuq. Yachanikum. Yachanikum nirqa fariseokuna, ñuqayku llapaykum yachaniku nirqa. Yachachiwanaykikupaqmi Dios qamtaqa kachamususqaykita yachanikum. Hamurqanki qam yachachiwanaykikupaqmi. Chaynata nirqa, pero mana uyariyta munarqakuchu wakinkuna. Gloria al Señor. Kay fariseokuna, amén, sutichasqa karqa iskay uyakuna. Amén. Religiosokuna. Tayta Diosmanta mana allintachu, aleluya, rimaqku, hinaspapa ley, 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 Moisés, Moisés, Abraham, Abraham. Pipim hapipakurqaku? Runapi. Manam ñuqanchikqa runapi hapipakuchwanchu. Ñuqanchikqa hapipakunanchik Cristopi. Ñuqanchikqa hapipakunanchik hatun Diospi. Aleluya. Gloria al Señor. Amén. Pay uyariykusqa. Chiqami ham. Arí, hamuranki ñuqayku yachachiwanaykikupaq. Milagrokunataqa manam pipas qam hina ruwayta atinmanchu sichu mana paywan Dios kaptinqa. Hatun testimonio karqa Cristo Cristonchikpa. Paymi ruwarqa milagrokunata. Kay Nicodemo sutiyuq kay judío runa, fariseo runa, llapallanku chay llaqtapi rikurqaku imayna Cristo milagro ruwasqanta, imayna Tayta Dios, aleluya, wañusqanmantapas Lazarota hatarichisqanta. Rikurqaku imayna leprosokunatapas limpiasqanta. Imayna wañusqanmantapas achkata pay hatarichirqa. Saqrapa ñakarichisqantapas allinmanmi aparqa, wischurqa saqratapas. Manam pipas ruwayta atirqachu. Kunankamapas chaytaqa manam pipas atinmanchu. Aleluya. Pitaq chayta atin? Cristo vidanpi kaptin. Santo Espíritu vidanpi kaptin. Ñuqanchikpas atisunmi Santo Espíritu vidanchikpi kaptin. Jesucristo vidanchikpi kaptin. Tayta Dios vidanchikpi kaptin. Sichu mana kanqachu Tayta Dios vidanchikpi, manam kanqachu ni ima milagro, ni imapas manam kanqachu. Chaymi kay Nicodemo nirqa manam pipas atinmanchu, mana Dios vidanpi kaptinqa. Imayna chayta yacharqa. Entonces pay yacharqa mana Dios vidanpi kasqanta. Fariseokuna manam atirqachu ima milagro ruwaytapas. Manam igualarqachu Cristonchikman. Chaymi chiqnikurqaku. Gloria a Dios. Chaysi Jesusñataq nirqa, kay runata ñuqanchiktapas niwanchik. Chiqaptapunim niki, pipas mana musuqmanta nacespaqa manam rikunqachu Diospa munaychakusqantaqa, nispa. Imaynataq kay musuqmanta naceyqa? Imamantam rimachkarqa Cristonchik? Kay Nicodemo religioso, allin riqsisqa runa, fariseo runa, mana yacharqachu musuqmanta nacenamanta. Castellanopi nuevo nacimiento. Chiqami ñuqanchik vidanchikpi karqa nuevo nacimiento, musuqmanta nacerunchik. Amén. Ñawpaq vidanchikpi riqsirqanchikchu Cristota. Tutayaypi purirqanchik, religioso karqanchik, religionwan taytachawan mamachawan. Yaqa llapanchik, haykataq karqankichik taytachawan mamachawan? Yaqa llapanchik, ñuqapas. Taytachawan mamachawan, engañasqa. Amén. Ñuqanchik hatirqanchik, tayta mamanchik hina paykuna purirqa, chaynalla ñuqanchik purirqanchik. Generación en generación chaynalla purirqanchik. Taytachawan mamachawan, tutayaypi. Tutayaypi hina, mana yuyayniyuq hina. Huk punchawñataq Cristo revelakurqa vidanchikman. Kay qillqata uyariykurqanchik. Kay sumaq Biblia nisqanta uyariykurqanchik. Uyariykuspanchikñataqmi ñuqanchik entienderqanchik. Hinaspa nirqanchik, chiqapmi nisqan, allinmi, gustawanmi. Cristo, salvaway, arí, riqsikunin huchayta. Millaymi viday, taytallay, yanapaykuway. Chayta niykurqanchik, Cristo llakipayaykuwarqanchik. Hinaspa musuq kawsayta quykuwarqanchik. Hinaspa yachachisqa karqanchik Bibliapi. Doctrinarqanchik, haykam doctrinapi kachkankichik, chayna ñuqapa doctrinapi karqani. Amén. Bautizakunanchikpaq, yakumanta nacinapaq, espiritumanta nacinapaq. Aleluya. Yakuman yaykuspa ñuqanchik huchanchikta pampanchik. Cristonchik imaynam rirqa pampasqa hina sepulturaman, chayna ñuqanchikpa yakuwan pampasqa kanchik. Hinaspa hatarinchik musuq kawsayman. Chaymi nirqa yakumanta nacina, yakumanta nacinayki, bautizakunayki, bautizakunaykipunim. Sichu mana bautizakunki, mana yakumantachu nacinki, nitaq qampaq mana chayamunqachu musuqmanta kawsakuy. Chaymantam ñuqanchik Cristota chaskiykuspa ñuqanchik maskananchik atiyta. Maymantam hamun atiy? Chuya Espiritumanta. Hinaspam Chuya Espíritu vidanchikman hamunqa, sunqunchikman hamunqa. Hinaptinñataqmi ñuqanchik rikukusun kikinchik imataq pasaruwan. Manaña manchakuniñachu saqrata, manaña manchakuniñachu runata, suwata, ni imatapas. Imataq pasaruwan? Atiy hamurun, Santo Espíritu vidanchikman hamurun. Haykam amén ninkichik. Alabaychik ñañaykuna. Chaykunatam yachananchik ñuqanchik. Engañasqam purirqanchik. Religiosokunam engañawarqanchik, chay curakunam engañawarqanchik. Manam valenchu. Ñuqa yuyachkani huk vez ñañaykuna turaykuna. Aleluya. Aylluy aylluypi karqa huk cura. Hinaspañataqmi yacharurqa ñuqa cristiana kasqayta, evangelioman yaykusqayta, manaña taytachata rezakuyta manaña munaranichu. Hinaspa kunanqa orakuytaña munarqani, Tayta Dioswan parlaytaña munarqani. Manaña rezakuyta munaranichu. Gloria a Dios. Hinaptinmi chay cura chayaramurqa wasiyman. Chaypi folletuchata ñuqa ñuqa nirqani, kay liykuy kay folletuchata. Qamkuna rikuwaqchik karqa chay runata. Was. Imanin chay? Castellanopi nin se transformó. Diablo hina. Piñarikun, chachachallaw mancharikuni. Amam waychu, diablom kanki, qam satanasmi kanki. Wa, wa. Mancharichiwan. Imaynataq Cristo vidanpi kaptin chaynata rimanman? Cristo vidanpi kaptin, a ver, leeykusqa, arí, allinmi kay, Cristomantam rimachkan, Diosmanta, ninmanchiki. Imaynataq piñakunqa chaynataqa? Saqraya ukunpi kachkan. Chayna ñuqanchikpas karqanchik, chiqnirqanchik, aleluya, kay Cristomanta rimaqkunata. Haykataq qamkuna chiqnirqankichik? Aw, piñakurqankichik, ima kaykuna, ima kay diablokuna, kay chupasapakuna nirqankichik. Amén. Pero ñuqanchik kunan kachkanchik Cristopa makinpiña. Ñuqanchik kusisqaña kawsachkanchik. Aleluya. Chaymi Cristonchik nirqa kay fariseo kay religioso runata. Musuqmanta nacinayki. Qam kachkanki ley, ley, ley. Qam kachkanki mamachaymi, taytachaymi, San Martincito, Virgencitaymi, kay mamachay, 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 mamachay. Chayna nichkanki. Pero Cristo nisunki, musuqmanta nacinayki. Mamachaykiqa manam salvasunkichu, taytachaykiqa manam salvasunkichu. Pim salvasunki? Cristo salvasunki. Hinaspapas kasukunayki. Cristo nirqa, nacinayki, chiqapuni qam salvakuyta munanki, chiqapuni qam hanaq pachaman chayayta munanki, imata ruwanayki? Kay doctrinata chaskispayki, yakuman yaykunayki, bautizakunayki. Chaymi nirqa, chiqapta niki, pipas mana musuqmanta nacespaqa, manam rikunqachu Diospa munaychakusqanta. Gloria al Señor. Hinaptinmi Nicodemo tapurqa, imaynataq huk runaqa nirqa, imaynataq entienderqachu? Aleluya. Chaymi Señorninchik nirqa, chiqaptapunim niki pipas yakumantawan, verso 5. Yakumantawan espiritumanta mana naceqa Diospa munaychakuyninmanqa manapunim yaykunqachu. Chaymi ñañallaykuna, turallaykuna, kay doctrinata chaskinayki, kay Diosninchikpa qillqanta yachanayki, Cristota chaskinayki, musuqmanta nacinaykipaq, yakumanta nacinaykipaq, Santo Espíritu vidaykiman hamunanpaq. Ima sumaqmi yakumanta nacimuy. Ima sumaqmi bautizakuy. Ima sumaqmi Santo Espíritu chaskikuy. Suma sumaqmi Chuya Espíritu chaskikuy. Alli allinmi ñañaykuna, turaykuna. Chaymi qam esforzakunayki. Chaymi qam mañakunayki sapa punchaw. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Santo Espíritu hamayna kaspayki chuyayaykachiway, limpiaykuway. Imayma, imayna maymanmi hamun Chuya Espíritu? Chuya sunquman. Chuya sunquman. Gloria a Dios, aleluya. Haykataq chuya sunquwanña kachkankichik? Chuya sunquwanmi kananchik. Pim chuyanchawasun? Jesucristom chuyanchawasun. Paymi kawsan. Mañakunki, hayakunki, pay chuyanchasunki. Ninki, Taytallay, manam entiendenichu imaynataq chay yakumanta nacemuy. Tayta Dios entiendechisunki. Hinaspaykim sunquykiman churanqa bautizakunaykipaq. Hinaspa ninki, Taytay, munanim bautizakusaqmi. Bautiz haykam bautizakuyta munankichik? Haykam yakumanta naceyta munankichik? Pitaq chayta churayku? Criston churaykusunki sunquykipi. Criston churaykusunki sunquykipi. Aleluya, kusikunaykipaq. Gloria a Dios. Chaymanta qam nichkankiña, ñuqapas munanim chay atiyta. Llaqtakunaman rinaypaq, rimapayaykunaypaq runamasinta, ma atinichu, cobardim kani, maulam kani, taytay, imanasqa maulayani, imanasqa manchakuni runakunata. Manaraqya hamunchu Santo Espíritu vidaykiman. Manaraq hamunchu Chuya Espíritu vidaykiman. Chuya Espíritu hamurunqa, facilchallan ham, rinki chay runasimi rimaq warmiman, qhariman, wawaman, maymanpas rinki, hinaspa quechuapi rinki, Cristom kawsan. Cristom kuyasunki. Chaskikuy Cristota. Qatikuy Cristota. Qatikusun, hapipakusun Cristopi. Payllapim allin kawsay. Manam kanchu maypipas allin kawsay. Manam qullqiqa allin kawsachiwasunchu. Manam, aleluya, religionkuna. Manam imapas. Cristo sapallanmi. Cristo sapallanmi chiqapuni quwanchik allin kawsayta. Gloria al Señor. Chiqaptapunim niki pipas yakumantawan espiritumanta mana nacespaqa Diospa munaychakusqanman mana punim yaykunqachu. Aychamanta naceqkunaqa aychalla. Ñuqanchik nacinchik, aleluya, kay huchapi hina Adán y Eva huchaparukurqa aychampi. Chaynam nacinchik huchapi. Amén. Castellanopim nin con naturaleza pecaminosa. Ñuqanchik hina, ñuqanchik imaynam nichwan nos inclinamos. Ñuqanchik rinchik mayman huchaman facilchalla. Runakuna facilchalla, facilchalla. Rinku huchamanqa, pero chuya vidaymanqa mana atinkuchu allinta. Cristollawanmi kay chuya vidapipas atinchik. Payta mañakuspallam atinchik. Chaymi mañakunanchik. Chaymi mañakunanchik. Hayka munankichik chuya vidapi kawsayta, mañakusun Tayta Diosta. Mañakusunchik Tayta Diosta. Aleluya, kay kay Tito karqa, aleluya, apóstol Pablopa colaboradornin. Tito capítulo 3 verso 5. Paypas nirqa kaynata. Aleluya, payqa salvawarqanchik. Manam allinkuna ruwasqanchikraykuchu. Amén. Llapallanmi huchasapa karqanchik. Pay salvawarqanchik manam allinkuna ruwasqanchikraykuchu. Aswanqa llakipayawaspanchikmi. Chuya Espirituntakama huchanchikmanta mayllaykuwaspanchik musuqmanta nacirachiwanchik. Nacichiwarqanchik. Amén. Musuqmanta nacichiwarqanchik hinaspa musuq runataña ruwaykuwarqanchik. Chaynachu? Imaynataq pay salvawanchik? Allinkuna ruwasqanchikraykuchu? Mana. Pikunataq allinta ruwarqa mundupi? Manam pipas allinta ruwarqachu. Chayna huchapi kachkaptinchikmi Jesucristo vidanchikman hamurqa. Imanasqa hamurqa llakipayawaspanchik. Tito, capítulo 3, verso 5. Nuevo Testamentopim kachkanchik. Amén. Lapiceroykiwan anotaykuy chaymanta leeykunaykipaq. Orakuylla o uyarikuylla uyarikuy. Amén. Sunquykiman kay qillqa chayananpaq. Allintapuni, amén, yachaspa chiqapuni Tayta Diospi hapipakunaykipaq. Chiqapuni Cristota riqsinaykipaq. Chiqapuni musuqmanta nacinaykipaq. Chayraykum, aleluya, kay qillqata rimachkanchik, willakuchkanchik, ama chinkanaykipaq. Ama infiernoman rinaykipaq. Wañunanchik patapiñam wakinchik kachkanchik. Kayllaña Cristo kutimunqa. Provechananchik kay tiempokunata ñañaykuna. Hinaspa asuykunanchik Cristonchikman. Gloria a Jesús. Hinaspa riqsikunanchik ñuqanchik huchasapa kasqanchikta. Tayta Diosninchik llakipayaykuwarqanchik, hinaspa akllaykukuwarqanchik. Amén. Huchanchiktapas mayllaykuwarqanchik. Hinaspa musuqmanta naceykachiwarqanchik. Musuq runataña ruwaykuwarqanchik. Musuqñam kanchik. Musuqmi kanchik. Hayka musuq kankichik? Musuqñam kanchik. Musuq runañam kanchik. Yuyachkankichu? Amén. Ñawpaq vidaykita. Imaynataq karqa? Pinqay karqa o? Pinqay karqa. Imaynam traguchawan purirqankichik? Traguchawan llulla llulla warminta engañaspa. Imaynam karqankichik suwa? Imaynam karqanchik. Amén. Religioso. Iñikunim Diospi. Pero vidanchikri karqa pinqay. Millay, millay. Chayna kachkaptinchikmi Cristo llakipayaykuwarqanchik. Niykuwarqanchik kuyaykim. Niwarqanchik manañachu huchapakunki, manallam nirqanchik. Manapuniñam taytay. Qanmiki wañurunkiña cruzpi ñuqarayku. Huchaytam aparunkiña cruzpi. Taytay wanakuni, wanakuni nirqanchik. Waqakurqanchik taytaychik, qanmi riqsikuni, riqsikuni huchayta. Chaymantam Tayta Dios musuq kawsayman apaykuwarqanchik. Ima sumaqmi qillqan. Amén. Chaymi ñuqanchik yachananchik, ñañaykuna, chayraq uyarikuqkuna, yakumantam, aleluya, espiritumantam nacinanchik. Amén. Wakinkuna ña musuq kawsaypiña yakumanta bautizarukunkuña, hinaspapas espíritu, chuya espirituta ña chaskirukunkuña vidanpi. Haykam chaskirukunkichik vidaykichikpi. Aleluya. Ima hawkayaymi quwanchik Santo Espíritu. Imaynam yanapawanchik kay sasa sasa vidapi. Kay munduqa sasa sasa. Kay munduqa ñañaykuna ayllunchikkunapas huchapi. Kay mundo qullqilla maskaq. Kay mundo, aleluya, mana kuyakuyniyuq, mana llakipayakuyniyuq. Aleluya, kay barriokunapi imayna runakuna sipinakunku. Mana kanchu kuyakuy, mana kanchu respeto. Pero Tayta Diospi kawsaqkunaqa ñuqanchik kuyapayanchik, llakipayanchik. Yanapanchik ñañaykuna, turaykuna. Haykam amén ninkichik. Alabay Tayta Diosta, alabay. Gloria kachun Dios ninchikman. Amén. Chaymi nirqa apóstol Pablo, llumpayta yacharqa Bibliata. Llumpayta Santo Espíritu revelarqa apóstol Pablota. Ñuqanchikta yachachiwananchikpaq. Chaymi ñuqanchikpas yachachkanchik. Amén. Paypa nisqanta. Colosenses libropi capítulo 3 verso 1 nirqa kaynata. Sichum Cristowan kawsarichisqa kaspanqa, kaspaqa hanaq pachapi Diospa alliq lawninpim Cristopa tiyasqanpim kaykunata kaykunataya maskaychik. Maskasunchik. Aleluya. Haykam Cristopiña kachkanchik. Sichu ñuqanchik Cristopiña kachkanchik, mana ñuqanchik hawachwanchu kay mundullata. Llamkananchikmi, arí mikunanchik, alimentakunanchik, pero ñuqanchikpa sunqunchikqa hanaq pachapi. Chayasunña, chayachkanchikña, richkanchikña, purichkanchik, sasachakuypi, Tayta Dios yanapawachkanchik. Aleluya. Saqramantaqa manam qam atimuwaqchu karqa chayayta. Tayta Diosmi yanapaykusurqanki. Tayta Diosmi nisurqanki, corre temploman, corre wasiyman, uyarikamuy palabrayta, adoraway, yupaychaway. Ñuqanchik hamunchik Tayta Diospa wasinman, Tayta Dios alabananchikpaq. Tayta Dios yupaychananchikpaq. Sichu mana qam yupaychayta atinkichu, wischuy saqrata, hinaspayki yupaychay Tayta Diosta. Yupaychay. Haykam aleluya niwaqchik. Gloria a Dios, Taytallay, gloria a Dios. Gracias, chayaykamuni wasillaykiman. Apaykamuwanki wasillaykiman. Wakinkuna hamunku karu karumanta. Villa El Salvadormanta hamunku. Wakinkuna karumanta. San Juan de Miraflores. Amén, wak Vitarte lawkunamanta hamunku kayman. Chaymi esfuerzo, chaymi Tayta Dios kuyay. Santa Anita, chaykunamanta chayamun. Chaymi kuyakuy. Chaymi kuyan Tayta Diosta. Wakinkunan kachkan kay cerca cercallapi, nin paykuna, trabajo chaymi, wasi chaymi, wawa chaymi. Chaynachiki ninki infiernopi. Chaypi ninki, wasi chaymi, ma atinichu. Esfuerzowanmi chayasunchik hanaq pachaman. Esfuerzota ruwaspanchikmi chayasunchik hanaq pachaman. Gloria a Dios. Amén. Imatapas kuyaspaqa esforzakunchikmi icha manachu. Esforzakunchikmi. Fuerzata hapinchik tarinanchikpaq. Haykataq llamkankichik kaypi tuta tutamanta. Hatarinkichik tuta tuta, chaypiqa manam kanchu ni qillakuypas qullqirayku. Imaynaraq chayna kanman salvacionniykirayku, hamuwaq correyllaña temploman, Tayta Diosrayku, payta rimapayaykunaykipaq, alabaykunaykipaq, obranta qam hatunchanaykipaq. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Amén. Cristo, Cristopim piensananchik umanchikta, obranpim piensananchik. Paypiña kawsaspaqa. Amén. Romanos capítulo 6, verso 4, nintaqmi chay bautismuntakama Cristowan kuska pampasqa kanchik. Amén. Niraykichikmi, bautizakuspanchikmi ñuqanchik pampakuchkanchik, wañuchkanchik munduman, imaynam Cristo wañurqa. Amén. Chaymi bautizakunayki musuq kawsayman chayanaykipaq, musuq kanaykipaq. Chay bautismuntakaman Cristowan kuska pampasqa kanchik. Chaywanmi wañunchik wiñay kawsayku, wiñay kawsakuypaqña. Kawsarimunchik wiñay kawsakuq, wiñay kawsakuypaqña. Ñuqanchikmi kawsachkanchik wiñay kawsakunanchikpaq. Aleluya, kawsakuqpaqña, kawsakuypaqña. Entiendewachkankichikchu? Wiñay kawsakuqpaqña, kawsakuypaqñam ñuqanchik kachkanchik. Aleluya. Gloria al Señor. Ñuqanchik kawsarimunchik. Aleluya. Chay yakumanta hatariykuspa wiña wiñaypaq. Imaynam Dios Tayta hatun atiyninwan Cristota kawsarichimurqa, chayna ñuqanchikpas. Cristonchik, aleluya, kawsarimurqa sepulturamanta, hatarimurqa. Cuerpo glorificado, manam cuerpon quedarqachu. Chay sepulturapi manam quedarqachu. Hatarimurqa kikin cuerponwan. Gloria kachun Diosninchik. Amén. Ñuqanchikpas hatarimunchik cuerponchikwan, pero manaña huchapi, limpioña. Manaña huchapakuytapas atinchikchu. Ñuqanchikkunan munanchikña Cristomanta. Munanchikña qillqanta, munanchikña wasinman riyta, munanchikña Tayta Dios yupaychayta. Musuqmanta chaymi cuentata qukunchik musuqmantaña nacesqanchikta. Aleluya. Cuentata qukunkichu? Ñuqa cuentata qukuni. Ñuqa munani Tayta Dios wasinpi kayta. Ñuqa munani Tayta Dios takipayayta. Ñuqa munani orakuyta, ayunakuyta. Munani almakuna salvakunanta. Munani kay palabra llapallan munduman chayananta. Aleluya. Sichu mana Cristo vidaypi kaptinqa, imata munayman? Tusuykunata, huchata, kurrikachayta kaylawman, waklawman, aychapi, aychapi. Pero mana ñuqanchik aychapiñachu purichkanchik. Maypim purichkanchik? Espiritunpi. Espiritupiña. Espiritupiña. Aleluya. Chay maskay masta. Tayta Diospa atiyninta. Espíritu Santota maskay. Suyachkasunki llaqtayki, aylluyki, quechuamanta rimanaykipaq. Wakinkunan quechuata yachan suma sumaq rimayta, pero mana munankuchu, mana rimankuchu. Sichu qam rimaykuwaq quechuapi aylluykita, imaynaraq chaskisunkiman? A ver, rimapayaykuway, willaykuway, ciertochu chay willakuykuna? A cierto. Vidaytaya qhaway, qhawaya imayna Tayta Dios ruwasqanta, imayna Tayta Dios saminchawasqanta. Qhawayari, pitaq ruwarun? Sapan Diosmi, payllam, mana ñuqachu, manam qharichu ni warmichu, Tayta Dios sapallanmi. Aleluya. Chaynachu icha manachu? Chaynamiki ñañallaykuna. Gloria a Jesús. Amén. Chaymi ñuqanchik purichkanchik musuq kawsaypi. Sichu manaraq qam purinkichu musuq kawsaypi, purinaykim. Aleluya. Qam sunquykiwan Tayta Diosta maskaspayki, sunquykiwan, kusikuywan wasinman hamuspayki. Gloria al Señor. Entonces, kay Efesios capítulo 2, kichaykuy Efesios capítulo 2. Amén. Chaypipas apóstol Pablo rimachkan kay Éfeso llaqtaman. Verso 10. Chaypi nichkan Diospa ruwasqanmi kanchik. Pipa ruwasqanmi kanchik ñuqanchik? Diospa ruwasqanmi kanchik. Mana ñuqanchik monomantachu kanchik. Abuelonchik manam chimpancé sutiyuqchu. Mana. Abuelonchikkunaqa Adán y Eva chay runakuna. Manam animalchu, monochu, mana. Amén. Icha qampa abueloyki chimpancé. Mana, mana, mana. Ñuqanchikpa manam animalchu abuelonchik. Mana. Diospa ruwasqanmi kanchik ninmi. Paypa unanchasqanmi kanchik. Paymi unanchawarqanchik. Cristo Jesuswan huklla kaspa allinkunata ruwananchikpaq. Hukllayakunanchikmi. Hukllayakunanchikmi Cristowan, mamay, papay, uyariwachkankichikchu. Paywanmi huklla kananchik. Chaymi sapa punchaw tutallamanta ninayki, Papallay, hukllam qanwan kayta munani. Papallay, hamuy vidayman. Cristo, yanapaykullaway. Cristo, necesitaykim. Paywan kaspam allinkunata ruwasun. Mana paywan kaspaqa waqachinki mamaykita, waqachinki warmiykita. Llakipi kanki. Aleluya. Manaña hawkayay kanqachu vidaykipi. Cristowanqa hawkayay kanqa vidaykipi. Kusisqa kawsanki. Mamaykipas kusi kusisqa qanwan kanqa. Warmiykipas, qusaykipas kusisqallaña kanqa qanwan. Aleluya. Cristowan huklla kasunchik. Imaynam tarinchik chayta? Tayta Diospa makinpi kawsaspa. Sapa punchawmi ninanchik. Aleluya. Taytallay, Diosllay, makiykipim kawsayta munani. Papallay, qanwanmi kawsakuyta munani. Qanwanqa kusisqam kasaq. Qanwanqa manam atisaqchu huchapakuyta. Qanmanta, aleluya, huklawman rispaqa saqrapa makinpiqa millaykunatam ruwasaq. Imayna mundopi millaykunata ruwarqani, chaytam ruwasaq. Ama taytay permitiychu, hamuy vidayman, hamuy vidayman, qanwanmi kawsayta munani, nispaykim ninayki sapa punchaw, sapa punchaw, chaymi batallanchik. Aychanchikqa qunqachiwanchik Cristo vidanchikpi kasqanta. Aychanchikqa qunqachiwanchik Tayta Dios kawsasqanta. Hinaspa mana yuyanchikchu pay qawawachkanchik, pay ñuqanchikwan kachkan. Kunanpuni qawachkasunki sunquykita. Ima sunquwan qam uyarikuchkanki? Imatan qam yupaychachkankichu icha manachu? Kuyachkanki, iñichkankichu? Haykam iñinkichik? Kaypi Diosninchik kachkan. Kaypim purichkan. Angelkunapas kaypi huntay hunta kachkan. Kusisqam paykuna kachkan. Wasinman chayaramuptinchikmi kusisqa kachkan. Robinson, kusisqam kachkan Tayta Dios. Aleluya. Kusisqam qanwan. Amén. Faltarakamun ima pasaron. Ima chiki Tayta Dios yachan. Pero kunan chayaramunki. Tayta Dios kusisqa qanwan kachkan. Tayta Dios kusisqa kachkan ñuqanchikwan, llapanchikwan. Chaymi palabran nin, maypim kachkan iskay kimsa, chaypim ñuqa chawpinpi kachkani. Ñuqanchik kanchik achka kanchik kaypi. Chaymi ima mañakusqanchiktapas pay uyariwanchik. Pay uraykamun kayman. Maypi payta ñuqanchik sutinta risunchik Jesucristo hamuy vidayman, pay hamun. Gloria kachun Diosninchikman. Ima sumaqmi Diospa ruwasqanmi kanchik. Paymi unanchawarqanchik. Mundo wakinkunin, mana ñuqanchikqa kanchik urumanta, munumanta, kaymi kanchik. Pero Biblia ima ninmi? Manam urumantachu. Ñuqanchikqa kanchik Diospa ruwasqanmi. Paymi unanchawarqanchik. Amén. Cristo Jesuswan huklla kaspa allinkunata ruwananchikpaq. Cristowanmi allinkunata ruwasunchik. Allinkunata obrasunchik. Cristollawanmi. Mana paywanqa mana allinkunata ruwasun. Mana allinkunata. Kikiyki ninki, kayta ruwachkani allinta, pero mana allinchu. Ñuqanchikqa manam allinta yachanchikchu kay mundopi kawsayta. Chaymi guerrakuna kan, chaymi llakikuna hamuwachkanchik, chaymi kay pandemiakuna chayawanchik. Imakunapas llakillañam kachkan. Mana Cristowan purispaqa Satanaswanmi purinchik. Chaymi Cristowan purisun, paywan purisun, paywan purin. Payllawanmi allin kawsay. Payllawanmi allin yachay. Yachay hamun paymanta. Mana paywanqa kanchu allin yachay. Pantanchik, pantanchik, kaylawman, waklawman. Pero paywanqa allintam kawsanchik. Paywanqa allinmanmi rinchik, ñañallaykuna, turallaykuna. Alabay Diosninchikta, gloria kachun Diosninchikman. Amén. Allinkunatas paywan ruwanchik. Chaykunataqa Diosmi ñawpaqmantaraq ruwarqaña chayman hina kawsananchikpaq. Allinta ruwaspam kawsakunanchik. Allinta ruwaspam purinanchik kay mundopi. Sichu ñuqanchik allinta ruwasun, tarpuchkanchik allinman, cosecha hamunqa, allin cosecha hamunqa. Sichu qam, aleluya, tarpuchkanki kuyakuyta, runakunapas kuyapayasunki. Kuyachkanki wawaykikunata, wawaykikunapas kuyapayasunki. Uywachkanki allinta, paykunapas machuchaña kaptiyki uywasunki. Qullqichata qusunki, ama llakikuychu mamay, papay, apachimusqayki qullqita. Wakin wakinkunam malta cosecharun. Wawanta mana kuyaspa wischurqa huk warmiwan pasarun. Machuchaña karun, wawankuna chiqirun. Mana kanchu pipas, aleluya, imallapas quykun, kanchu. Chaymi qam allinta tarpunayki, kuyapayanayki, llakipayanayki tayta mamaykita. Tayta mamaykita llakipayaptiykim, wawaykikunapas llakipayasunki. Sichu mana llakipayankichu, paykunapas manam llakipayasunkichu. Gloria a Dios. Amén. Chaynam kay mundo. Chaymi taytanchik nin, allintam qamkuna ruwanaykichik. Chayta munan ñawpaqmantaraq. Qillqanpi kachkan, Moisés profetakunata nirqa imayna llaqtan purinanta. Huchanta saqispa Tayta Diospa makinpi allinta purinanpaq. Chaynaqa, Segunda de Corintios capítulo 5 verso 7, musuq kawsaymantam ñuqanchik rimachkanchik. Chaynaqa pipas Cristopi kaqqa musuq runaña, ninmi Tayta Dios. Musuq runañam kanchik Cristopi kaqkuna, Cristopi kawsaqkuna, musuqñam kanchik. Musuq, nacerunchik musuqmanta. Amén. Aleluya. Pipas Cristopi kawsaqqa musuq runañam. Ñawpaq kaqkunaqa pasarunñam, kunanqa lliwmi musuqña. Chaymi bendicionkuna hamun musuq kawsaypi puriptinchik. Hamun saminchaykuna vidanchikpi. Musuqpiña, Cristopiña kawsaptinchik, musuq runaña kasqanchikrayku. Ñawpaq kaqkunaqa maypiñach pasarunña. Manaña kanñachu, pensamientopas ni yuyanchikñachu. Tayta Diospas huchanchikta manañas yuyanchu. Karu karumansi wischun. Kunanqa ñuqanchikta qawawanchik wawanta hina. Kikin wawanta hina. Cristota qatikusqanchikrayku. Cristota kuyan ñuqanchiktapas kuyawanchik. Cristo kuyaqkunatam Tayta Dios kuyan. Uyarichkankichikchu? Alabay Tayta Diosta. Qamkuna munankichikchu Tayta Dios kuyasunaykichikta? Munankichikchu Tayta Dios kuyasunaykichikta? Amén, ñuqapas munani. Pero kuyawanchikmi Tayta Dios. ¿Sabes imanasqan kuyawanchik? Cristonchikta kuyasqanchikrayku. Huchanchikta saqisqanchikrayku. Paypa makinpi purisqanchikrayku. Ñanninta Cristopa nisqanta purisqanchikrayku. Ñanniki iskay. Huk kichki ñan hina, sasa ñan hina, hukñataq huk ñan hatun ñan tukuy chaykunapaqa suwakuna, religiosokuna. Chaypiqa ateokuna, imakunaña chaypi. Pero kay kichki ñanpiqa Tayta Dios kuyaqkunalla. Chuya vidapi kawsaqkunalla. Aleluya. Chaypi ñuqanchik kachkanchik. Chaykunatam Tayta Dios kuyan. Kuyachikusun ya Tayta Dioswan. Kuyachikusun ya mastaraq ñañaykuna, turaykuna. Kuyasun Cristonchikta. Musuqmantam chiqapuni nacirunchikña. Sichu qam chayraq chaypi uyarikuchkanki, musuqmanta nacikuy. Yakumanta, doctrinaykita chaskikuy, bautizakuy, hinaspayki juntachikuy Tayta Dioswan, Chuya Espirituwan. Musuq runañam kanki, musuq warmiñam. Ñawpaq vidaykiqa valinñachu. Ñawpaq vidaykiqa, millay vidaykiqa, Señorninchik Jesucristopa yawarninmi chuyayarachin. Chuyaña. Chuyaña. Satanás nisunki, yaw qamqa kayna, kaynam kanki. Ñuqa kani chayna, mana. Ñuqaqa kani chuya warmi. Kayna, kayna, karani chiki, chayna chiki karqa, mana Cristota riqsispay, makiykipi kaspay saqra mana allin chaykunata ruwachiwarqanki, qam huchaman apachiwarqanki, pero kunanqa ñuqaqa kani musuq qhari, musuq warmi. Kunanqa chay saqrata wischunayki, chaymi ñuqanchikmi hamun autoridad chuya, chuya vidapi puriptinchik. Sichu qam kay palabrata uyarispayki hinalla kanki huchasapa, entonces saqraqa asikusunki. Pero sichu qam chuya purinki, saqraqa manam hamuyta atisunkichu. Saqraqa karullamanta qawasunki. Chaymi allin chuya kawsakuy. Chaymi allin Cristowan purikuy. Apóstol Pablo nirqa Cristowan kawsasun. Payllawanmi masta ñuqanchik atiy hamunqa hinaspa allinta ruwasun. Chaypaqmi Tayta Dios unanchawarqanchik. Manam Tayta Dios unanchawarqanchikchu huchapi kawsananchikpaq, takanakuypi, envidianakuypi. Chay millay kawsaykunapi mundo kawsan. Quejanakuypi, autoridadkunapi, amén, juezkunapi, mana ñuqanchikqa chayman rinchikchu. Hinaspapas yachanchikmi chay pipaqmi autoridadkuna, juezkuna, policiakuna huchasapa runakunapaq. Pero chuya vida runakunapaqqa manam ñuqanchikpaqchu. Haykam amén ninkichik? Alabay Diosninchikta. Alabay Taytanchikta. Amén. Kusikuy Tayta Diosmi ñuqanchikwan. Kuyachikusun Diosninchikwan. Kuyachikusun allinta kawsaspa. Aleluya, ama piñakuychu runakuna llakichisuptiyki. Ama rabiaychu, wakinkunam rabiachkan, rik qawachkan kayta wakta, miña piña piñallaña, ama chaynaychu. Tayta Diosta kuyay, payllapi hapipakuy, payllata qaway, payllam yanapawasun, payllam kuyapayawasun, payllam salvawasun, payllam apakuwasun. Maytam apakuwasun? Llaqtanchikman. Maymi llaqtanchik? Hanaq pacha. Haykam chayasun? Chayasunmi. Chayasunmi. Fiel kaspanchik. Payta hatikuspanchik. Gloria al Señor. Chaynaqa pipas Cristopi kaqqa musuq runañam. Amam saqrata kasunkichu. Saqraqa nisunki mana musuqchu kanki, hinam sichu nisunki qamta acusasunki, entonces cuidakunaykiyá ama acusasunaykipaq. Amam ñuqanchik ñuqanchik permitinanchikchu saqrata acusawananchikta. Amén. Chuya purispanchikmi saqrata sarusun. Sichu llutanta ruwasun, huchapi kasun, saqra ja, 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 asikuwasun. Qamqa hinallam kachkanki. Manam qamqa Cristopachu kanki. Qamqa ñuqapam kanki nisun. Poder en la sangre de Cristo. Amén. Chaymi ñuqanchik Tayta Dios fuerzata quwanchik, Santo Espíritu fuerzata quwanchik, ama saqra kasunanchikpaq, ama aycha kasunanchikpaq, ni mundo kasunanchikpaq, paypa makinpi kawsaspa allinta ruwananchikpaq. Runakuna qawananchikpaq. Chiqanmi kay cristianokunaqa allinta ruwasqa, allinman kawsasqa. Kaykunaqa manam suwachu, llullachu, manam. Kaykunaqa manam chiqnikuwanchikchu, kuyawanchikmi. Ñuqanchik kuyanchik huchasapa runakunata. Millay runakunata kuyanchik, chaymi waqachkanchik, nichkanchik, Taytay salvaykuy, yachaykachiy, Taytay riqsichiy huchanta, mana chiki capaz kay cuentata hukunkuchu, Taytallay ñawsa chiki, tutayaypi chiki kachkan, yanapaykuy, yanapaykuy, rimapayaykusaq, ñuqanchik rimapayaykunchik. Riqsinkichu Cristota? Ma riqsin, fácil, munanqachu. Pero ñuqanchik huktawan mañakusun, Taytay, rimapayayta munani, salvay Taytay, huktawan risun. Tantotachu fácil, rimapayaway, rimapayaway nisun. Rimapayaykunki, payñataq masta rimapayaway. Allinmi kasqa. Taytay chaskikuyki ñuqapas, nispa chaskikunqa Cristota. Batallaptinchik, kuyapayaptinchik, mañakuptinchik Tayta Diospa yanapakuyninwanmi almakunatapas ganasun. Paypa yanapakuyninwanmi musuqmanta runakuna nacinqa. Imayna ñuqanchik musuqmanta nacirunchik, hinaspa manaña kanñachu mundo hinachu purinchik. Aleluya. Espiritupi purichkanchik. Espíritu Santo munasqanta ruwachkanchik. Kusisqa, victoriapi, haykam victoriapi. Alabay Tayta Diosta, alabay. Gloria kachun Diosninchikman. Tukuykunanchikpaq, Segunda de Corintios 4:16. Amén. Nin kaynata, chaymi mana hukmanyanikuchu nirqa. Cuerpuyku machuyaptinpas espirituyqa aswanmi sapa punchaw musuqyachkan. Amén. Apóstol Pablo ya edadnin chayamurqaña, fuerzan faltarqaña. Amén. Cuerpon hukmanyaqhina, pero espiritunqa aswan musuqyachkan, musuqyaqhina, fuerzata hapichkan, allinman aswan apachkan. Gloria a Jesús. Chaymi mana ñuqanchik, aleluya, manchakunanchikchu, ni wañuyta, ni viejucha, ni payachakayta. Ale espiritunchikmi masta wiñachkan. Espiritunchikmi masta, aleluya, valen vidanchikpi. Kay cuerponchikqa pasaqllam. Kay cuerponchikqa mito hinallam, allpa hinallam. Amén. Pero valen almanchik, espiritunchik. Chaymi pipas ñuqanchikta sipiyta munawasun, kay cuerpota imatapas ruwarunman, pero almanchikqa kawsanqa wiña wiñaypaq. Amén. Sichu ñuqanchik kay ninmi palabranpipas allpamantapas imaynatapas payqa uqariwasunsi. Uqariwasunmi. Pero valen llumpayta almanchik espiritunchik. Chaypaqmi kaypi kachkanchik Tayta Dios uqariwananchikpaq, wiña wiñay kawsakunanchikpaq. Sayariykusunchik ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Gloria a Jesús. Nisunchik Tayta Diosta, papallay. Graciastan quyki. Musuq kawsayta quwasqaykimanta, musuqmanta nacesqaymanta. Taytallay, runakuna quizá mana entiendenchu. Paykuna asikuchkanku wakinkuna, pero ñuqayku yachaniku imayna musuqmanta qam kawsachiwarqankiku, musuqmanta nacichiwarqankiku. Yachkachkallatañam nacichinki, Taytay. Kay palabraykim llumpay atiyniyuq. Kay palabraykim, Taytay, yachachinqa runakunata. Uqariwayku, Taytallay, kay llapallayku runa simi rimaqta. Y requema vayose, Taytallay, Diosllay. Yanapay ni yanapaway, Diosllay. Wischuy kay millay vidayta, kay saqrata. Wischuy hinaspayki, papallay. Nasichiway huktawan. Musuq kawsayman apaway. Llakichkani, waqachkani. Huchayrayku, pampachaykuway, Taytay. Pampachaykuway, Taytallay. Pampachaykuway, Diosllay. Maymanmi risaq? Qam sapallaykim yanapawanki. Papallay, Diosllay, qusaypas saqiruwan, wawaykunapas saqiruwan, warmiypas saqiruwan. Sapallay kachkani huchayrayku. Llakisqa kachkani. Wawaykunapas mana allintachu kawsan. Huchallapi, huchallapi. Yanapaykuwayku. Mana munanichu huchapi, Taytay, wañuyta. Ñuqaqa munani wañukuyta. Chuya vidapi wañukuyta munani. Yanapaway, Diosllay. Yanapaway, Taytallay. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Gracias, Taytay. Gracias, Papallay. Aleluya. Niykusunchik Tayta Diosta. Taytay. Aleluya. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkan Diosninchik. Yupaychaykusun Tayta Diosninchikta. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi. rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, aleluya, kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Aleluya, aleluya. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun Taytanchikman, hatun Dios, kawsaq Dios. Aleluya, aleluya, papallay. Kuyaykikum, papay. Qampa kuyakuyniyki llumpay hatun. Aleluya, gracias, Taytallay. Gracias, papallay. Kuyakuyniykimanta, llakipayakuyniykimanta. Amén y amén. Amén. Huktawan, amén, saludaykusunchik. Amén. Paykunatapas saludamuachkanchik kay plataforma ukumanta, Facebook ukumanta. Amén. Tayta Dios saminchasunkichik. Marisol Macías, Tayta Dios saminchasunki. Victoria Sonjo, amén. María Repolledo, Felicita Figueroa, Simón Quispe, Marcelina Guamaní, Tayta Dios saminchasunki Marcelina, Daniel Taipe, Mari de la Cruz, haykan kusikunkichik, amén. Achkallaña napaykamuanchik, saludaykamuanchik. Kay runa simiqa achkam kachkan ñañaykuna turaykuna. Achkallañam kay Perú llaqtapi. Achkallaña hawamuachkanchik. Mana Perú llaqtapichu, suyukunapi, wa Bolivia law, Chile, Argentina, chaykunapi. Paykunapas ña presencial ña kay, amén, ña, ña kachkanña, predicachkanku, amén. Aleluya. Mañakusunchik a la confraternidad quechuapi kay Limapi kananpaq, amén, hamuchunku Bolivia, Chile, Argentina, Ecuador, ima allinraq kanman, aw? Testimoniokuna uyarikuy allinmi kanman, amén. Así que ya napaykunchik, saludaykunchik llapanta, amén. Tayta Dios saminchasunkichik, ñañallaykuna, turallaykuna, amén. Ña tupasunchik domingopi en vivo, amén. Sapa tutallamanta Radio Betelpi kachkan a las 5 de la mañana, amén. Uyarikunaykichikpaq, Diosninchikpaq qillqanta runa simipi, amén y amén. Pin kawsan? Alabay Diosninchikta, alabay. Gloria kachun Diosninchikta.